Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi, selamat beraktivitas kembali. Salam sehat dan tetap semangat di dalam Tuhan amang inang ya. Tongtong ma hita mangolu di bagasan tangiang, huhut mandok mauliate tu Debata, jala saroncok ni ulaonta tatangihon hata ni Tuhanta di hita. Pilippi 2 ayat 5. Songon parrohaon ni Kristus Jesus ma parrohaonmuna. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, mungkin teks ini sudah familiar dengan kita, amang inang ya, di mana Rasul Paulus mengingatkan kepada jemaat yang ada di Filipi untuk tetap memiliki perasaan yang sama yang terdapat juga dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Angka dongan na hinaholongan, dalam bahasa Batak, langsung to the point. Songon parrohaon ni Kristus Jesus ma parrohaonmuna. Songon dia do parrohaon ni Kristus Jesus i Tuhanta i amang inang? Ada dua hal yang boleh saya tekankan untuk kita renungkan dari firman hari ini untuk kita. Amang inang, parrohaon ni Jesus, roha ni Jesus, yang pertama, dia selalu memikirkan kehendak Bapanya. Ya, amang inang ate. Ya, Yesus senantiasa mengedepankan apa yang dikehendaki oleh Bapanya di sorga. Demikian kiranya dengan kita, Bapak Ibu Saudara-saudara yang mengaku percaya kepada Kristus. Di pardalanan ni ngolunta, di angka ulaonta, tongtong ma hita patujolohon, ya, mengedepankan aha do na hinalomohon ni roha ni Debata di tonga ni ngolum, di tonga ni keluarga, di angka ulaonmu marhite jabatan profesi na niulahonmu. Amang inang, perlu sekali kita mengedepankan kehendak Bapa dalam kehidupan kita. Kalau kita mau mengedepankan kehendak Bapa dalam kehidupan kita, pun kita memiliki keinginan permohonan. Tetapi dengan demikian, kita belajar bahwa segala sesuatu dalam hidup kita ditentukan oleh Bapa di sorga. Antong, amanami, inanami, di dia pe ho maringanan sadari on, tongtong ma tapatujolo angka dia na hinalomohon ni roha ni Debata. Na paduahon, amang inang, dalam bahasa Indonesia, perasaan. Ya, perasaan. Artina, parrohaon ni Kristus Jesus, perasaan ni Jesus adalah mengasihi. Ate, amang inang ate, molo tapamanat pardalanan panghobasion ni Tuhan Jesus, dipatujolo Ibana do holong na polin. Dalam kasus-kasus, case penyembuhan, Yesus selalu digerakkan oleh belas kasihan. Maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Dipamalum pe angka na marsahit, angka na mapitung, angka na pampang, nionjar ni holong ni roha. Dan, angka amang inang, inilah yang harus ada pada kita sebagai orang yang mengaku percaya kepada Kristus. Marilah kita menunjukkan kasih yang sempurna itu dalam kehidupan kita. Karena ketika kita senantiasa memiliki kasih dalam kehidupan kita, maka ketika ada kesalahan, ketika ada yang kurang, maka hal mengampuni itu akan selalu ada dalam diri kita ini. Ate amang inang ate, taparrohahon, molo taparrohahon Jesus, di na diboan pe sahalak parompuan na tardapot, ya, na tardapot marmainan, idokkon Jesus do, ise ma na so marsala, ise ma na so mardosa, ibana ma parjolo mandanggurhon batu i ninna. Ternyata tidak ada yang berani. Kasih itu. Dan ajaran Yesus Kristus Tuhan kita, kasihilah musuhmu, doakanlah musuh-musuhmu. Antong amanami, inanami na hinaholongan, kedua hal ini mari kita tunjukkan dalam kehidupan kita satu hari ini. Tapatujolo na hinalomohon ni roha ni Debata. Jala taulahon ma ulaonta di bagasan holong ni roha. Tapatuduhon ma i nang tu angka sisolhotta, tu angka tondongta, tu angka hombar jabunta, nang tu angka anggotanta, bawahan kita yang kita pimpin di perusahaan di mana pun kita berada. Semangat menjalankan aktivitas, amang inang. Tuhan Yesus memberkati. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen.